Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batuk merupakan salah satu masalah kesehatan yang tak hanya bikin jengkel, tetapi juga membuat tubuh merasa tidak nyaman. Ketika batuk telah menyerang, ini sangat memungkinkan tubuh jadi lebih meriang dan dibarengi dengan masalah flu ataupun pilek. Masalah kesehatan batuk sendiri bisa disebabkan oleh banyak hal, mulai dari konsumsi makanan berlemak, terkena polusi dan debu, serta masih banyak lagi. Mengenai batuk sendiri, untuk mengobatinya, kita tidak harus minum obat yang mengandung bahan kimia, karena batuk bisa diobati dengan memanfaatkan bahan alami, yaitu rempah jahe. Bagaimana caranya mengobati batuk dengan jahe? Simak video ini sampai habis. Nah, bagi sahabat yang baru berkunjung ke channel ini, sahabat jangan lupa klik tombol subscribe dan juga tombol loncengnya, agar sahabatlah yang pertama kali tahu ketika ada video terbaru dari Albi Herbal. Baik, untuk cara membuatnya, kupas jahe lalu cuci bersih kemudian iris tipis-tipis. Setelah itu, sahabat siapkan 1 gelas air hangat, kemudian jahe ini kita masukkan ke dalam air hangat. Dan tidak lupa ditambah dengan madu. Untuk madunya sendiri, tuangkan saja secukupnya. Untuk mendapatkan hasil yang maksimal, minum ramuan ini 2 kali dalam sehari, pagi dan juga sore hari. Dengan meminum ramuan jahe secara rutin, batuk bisa diobati dengan baik. Ini juga bisa membuat tubuh terasa lebih hangat dan bugar. Nutrisi yang terkandung di dalam jahe sangat baik membunuh virus serta bakteri penyebab batuk. Selain itu, nutrisi yang terkandung di dalam jahe juga baik untuk meningkatkan sistem metabolisme tubuh ataupun imun tubuh. Baik, itulah informasi yang dapat saya sampaikan. Selamat mencoba mengobati batuk dengan jahe. Semoga informasi ini dapat bermanfaat. Jangan lupa like dan share video ini agar semua orang tahu tips ini. Terima kasih telah menonton video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.